Nohoile India army para suspect para mari dile. Nohoile to Naga army khan para suspect para mari dise koile to etu to risk to apni nijor bukhibo lagibo koi ase. Etu karne ekta AAC la signature lobole bi Tobu te jabole olai. Aro ekta SDO la sign lobole bi Tobu te jabole olai. Manu khan to opor te bi uri ase. Nohoile to moikhan etia theng para berabo laga rasta bi par pongja nai. Senyu village nohoile Yongkao village ephale to hoile summer phale to gari to berai ne berai. Apni khan bi ekbar bhabna kuri. Hello family members, welcome back to my channel. Bishi deri apni khan la age te village life update to nedikhi na thakibo. Hoile bi aji apni khan la age te ahibole pari ase. Moi laga gaon osor nohoile moi laga ghor manu family sob bhal thaka karne Isor ke bi thanks di ase. Aro sa manu apni khan bi sob bhal thakibo koina hope kuri ase. To aji moi loina ahibole laga topic to hoile duita loina ahibole ase. Ekta to hoile as a village life update, bosti te thaka ama baba, kokai bhai bhoni khan sob nimite ekta awareness video ani dibo. Aro ekta to hoile moi khan dukh pa laga. Kile koile to Tobu area koa to hoile ekta border area ekta ase, apni khan bi jani ase. To moikhan dukh pa laga Nagaland government khan ke appeal kura laga video ekta eneka banabole ase. To eta first te DC Mon, Venyai Konyak, tai para ekta notification olai kena ase. Etu tu ki ase koile tu, bosti manu moi khan husiar kuri laga ase. Ki ase koile tu hoile, apni kitia bi shikari ja time te nohoile fishing ja time te, kheti te ja time te, kitia bi Assam Rifle, Indian Army nohoile police, IR khan laga dress, etu T-shirt khan, long pant hobi, eku nalagabi koi ase. Kile koile tu moi khan kitia shikari jai, kitia fishing jai, kitia kheti te jai, etu time te moi khan soldier laga kapra bisare. Aro kitia moikhan tate jungle te berai, etu time te army laga nohoile tu police laga etu uniform lagai na jabole bishi moikhan mon jai. Etu nisna puila tu jai thakise koile bi, etia tu apni ena naja hoi jabi. Kile Assam Rifle khan para suspect para mari dile, nohoile India Army para suspect para mari dile, nohoile tu Naga Army khan para suspect para mari dise koile tu, etu tu risk tu apni nijor bukhibo lagibo koi ase. Etu karne moi khan bosti manu khan husiar kuri laga tu likhi na thaka tu ki ase na koina nabhabibole nimite, etu dress khan laga tu charibole nimite, etu awareness apni khan bosti manu sob ke etu janai di ase. Etia second te kobole laga tu hoile, pusung din Tobu Area Students Union tai khan para press conference ekta luise. Tate loa time te hoile Tobu area kiman dukh pai ase, nohoile ki lagi ase, etu laga video opor te tai khan TASU officers khan bishi, tai khan office bearers khan tai khan para eneka kotha khan kura la thakise. To etu to hoile NLTV te. Etu opor te hosa laga ase koina etu moi bi Tobu area manu ase. Etu laga opor te olop koi dibole ase. Etu apni khan Nagaland government khan nohoile to likha pura jana manu khan kiman leadership dangor khan ase, apni khan para bi hosa ase koina bhabna kuri dibi. Moi khan laga dukh tu ki ase, tai khan para koa opor te moi bi second te koina kobole karne ahina ase. Tai khan para koa nisna, Tobu headquarter te hoile ADC ekta hi ase. Tobu town te tu hoile ADC ase. Monyakshu te tu hoile SDO ase. Mopong headquarter te tu hoile EAC ase. To etu tinta hi ase. Mopong te EAC nai, aro Monyakshu ke SDO nai, aro Tobu te ADC ekla para tai ki kure, eneka laga apni khan opor te koi kena ase. Apni khan bi jani na, moi video tu description te link dhali dibo, apni khan bi tate jai na ki tu ki koise, etu tu hosa laga kotha ase koina etu apni khan ke janai dia ase. To Tobu town te Mopong laga manu khan, Mopong koile tu hoile 11 villages ase. To Monyakshu koile tu hoile 13 villages ase. Aro ena kurina Tobu koile tu hoile all total sob milaise koile tu hoile Tobu area te tu hoile 28, 9 villages eneka thake. Etu opor te apni khan ke koi dibole mon ase. Mopong town para Tobu te jabole karne moikhan ke 33.6 kilometer lage. Bishi far ase. Aro Monyakshu para jabole karne 31.5 kilometer ase, Tobu pungjibole karne. To moi khan ekta signature lobole karne, ekta EAC la signature lobole bi Tobu te jabole olai. Aro ekta SDO la sign lobole bi Tobu te jabole olai. Aro ekta ADC laga signature lobole Tobu te jabole olai. Etu to hoile Tobu tu Mopong tu bhara gari khan tu nai, apni khan bi jani ase, passenger gari nai, nijor para hire kurina jabo lagi ase. Ajikali apni khan para jani ase, first te chairman aru head laga signature lage, etu piche te EAC, ADC laga, SDO laga signature lage. Etu nisna moikhan ekta kitab chutu hoile bi bonabole karne gari hire kura ke kiman jai, ek din te kiman apni khan bi jani ase, ek din te 10, 12,000 eneka, 13,000 eneka la gari hire kurina to Tobu te jabole lage. To eneka ja time te SDO napabo, ADC napabo, nohole EAC napai. Eneka hoina moikhan to hoile kam to kitia bi success nokurina eneka khora laga eneka bishi dikhina moi nijo happen kurina eneka aishe. Etu karne TASU, Tobu Area Students Union khan para press conference te ki koise, etu tu hosa laga dukh thaka karne koa laga ase koina apni khan ke etu bi janai dia ase. Aro tai khan para tate koa homoi te, Konyak Union Tobu unit khan para May moina te hoile District Administration Committee tai khan para CM Doctor Neiphiu Rio ke ekta application bi dina ase. Etu bi eta tak bi reply nai koina eneka koina thakise. Aro apni khan para huni na thaka nisna Tobu area koile to hoile Mon district pra, Mon headquarter pra Tobu pungji bole karne to apni khan bi jani ase, 130, 40 kilometer eneka lage. Apni khan pra bi bishi bhal pra jani na thakibo. Hoile bi Konyak area te Longwa koile to hoile etu bi border area ase. Tate to bishi bhal pra eneka develop hoa mohan pra dikhi pai ase. To etia Longwa te kineka border ase, etu nisna mohan Tobu area te bi Senyu koina ekta village ase. Etu Senyu tu hoile border tu tinta charta jaga ase. Burma te bi border ase. Aro etu pra tate Khemjong logote bi border ase. Ena hoina Senyu koina ekta etu Tobu area laga ekta bosti ase. Etu tu bishi far ase, gari bi bhal pra pongchibo napare. Aro tate pra Tobu te pongchibole tu hoile 50, 60 kilometer eneka far ase. Apni khan pra kiman dur laga ase eneka ekbar bhabna kuri sabi. Eta koa nisna Tobu area te tu hoile more than 28, 9 villages eneka ase. To etu bosti manu kiman dukh kurina Tobu te eneka jaina kitab to bonai ase, nohole to kineka kurina run kuri ase. Ajikali laga facilities, ajikali laga manu laga generation to kineka ase apni khan pra bi jani ase. Setu motu ekta kitab nathakile to mohan eku kam to success kuribo napara nisna ekta. Etu pra mohan laga dukh to apni khan ke share kura to apni khan pra bi huni na dikhi na thakibo koina hosa ase. Etu tai khan pra Tobu Area Students Union khan pra ki koise, etu hosa laga dukh ase koina koi dia laga ase. Aro especially bank ekta ase, SBI, etu tu Tobu headquarter te ase. To tate bank te ekta chutu mutu kitab banabole jai. Ja time te Tobu te tate staff khan tu hoile bank manager nathakibo, nohole kitab cashier nathakibo, kitab etu ektu nai, etu nai koina kam tu ekta bi eneka success nokurina, kitab bi ek din laga kam jai na aji hi khorabo koina gari hire kurina jabo. To tate hol kurina rakhi dibo, kali pusung eneka khorabo lagi jai. Tate to puisa to bishi olai, eneka dukh pa laga bishi ase. Aro etu karne morom pra Tobu SBI bank laga manu khan bi apni khan bhal pra tate bohi na kam kuri dile to ekta bhal ase. Nohole eta koa nisna ADC, EAC khan bi apni khan pra olop jor te photai dile bhal ase. EAC la signature kuribole bi Tobu te jabo lage. Etu tu Mopong te jaina bi lobo pare tu. Aro SDO laga signature kuribole bi Tobu te jabo lage. Etu tu hoile Monyakshu te bi lobo pare tu. Aro ADC laga sign lobole ase koile tu Mon te bi jabole pare tu. Tobu te bi jabole pare tu. Hoile bi morom pra etu EAC, ADC laga chutu mutu signature lobole tak to eman dur te berabole nadi na. Morom pra 11 villages pra cover kuribo karne Mopong ke EAC to photai dile bhal ase. Aro 20 villages pra cover kuribo karne Monyakshu ke bi SDO to photai dile bhal ase. Aro mohan sob mili na tate jabole nimite Tobu te ADC to hodai thaki dile bhal ase. Apni khan government khan pra bi kineka lage, nohole kineka koi. Aro eta koa nisna hospital, hospital koile to hoile Tobu te hospital ekta hi ase, government hospital. Aro Monyakshu te PHC ekta ase, aro Mopong te PHC ekta hi ase. Aro tate apni khan pra facilities to ki kuribo lage, aro manu laga life te kineka hoile bachibo lage, etu laga opor te bi apni khan pra sai dile bhal ase. Etu government khan ke appeal kura moi etu ase. Kile koile to as a village life update bosti te thaki na dukh laga kotha apni khan ke koi dia laga ase. Aro kobo koile to Tobu aro mohan Mon area major te to bishi far eneka ase, apni khan pra bi jani ase. Apni khan pra jani na ase, Dimapur to Chumukedima to hoile apni khan pra jani ase, 16.7 kilometer hi ase. Tate to hoile district to eta already pai na ase, apni khan pra bi jani ase. To Mon district pra mohan bosti tak nohole to mohan Tobu area tak to bishi far ase. Etu karne apni khan pra bi olop jor te morom tu kuri dile bhal ase koina etu hi appeal kura laga ase. Kile hodai dukh kuri na eki manu ase, nohole eki khun mangso ase, nohole to manu khan to opor te bi uri ase, nohole to mohan eta theng pra berabo laga rasta bi par pongja nai. Etu bi apni khan ekbar bhabna kuribo lagi ase. Aro manu khan to bimar simar dangor dangor bimar khan bi bhal kuri dia ase. Hoile bi mohan to pet bikha, matha bikha laga bi eta bhal hobole para nai. Eta koa nisna chutu mutu kitab khan banabole manu khan to hoile ghor bahar te olai na, nohole to niji te jai na, osor te jai na, theng pra berai na, eneka bi kitab khan banai dibole pare ase. Hoile bi moi khan to ji ji hoile bi Tobu headquarter te pongjibo lagi ase. Etu to apni khan bi morom nalage. Mohan bi manu ase. Etu karne ekbar bhabna kuri dibi. Aro mohan hoi, puila puila tu hoile eku najana time te eneka berabo lage, nohole tu kuribo lage, eneka la time thakise. Hoile bi etia bhabi saise koile tu, Mopong te ji ji hoile bi headquarter ase, tate bi EAC headquarter ase, tate EAC tu lagi ase. Headquarter manu laga naam tu ase, hoile bi manu nai. Aro Monyakshu te SDO ase, hoile bi SDO headquarter ase to jani na ase, to manu to nai. Morom pra Tobu te EAC, ADC ekta ase, tai pra hi sob to cover kurile left right to napare. Etu karne morom pra apni khan pra olop jor te Nagaland government khan, real government pra sai dile to bhal hobo koina. Moi Tobu Area Students Union khan pra tan press conference koa opor te moi bi hosa laga tok ase. Tai khan pra ki koise etu to misha nohoi koina apni khan ke etu khan koi dia ase. Moi pra koa major te galti bi thakibo, aro kobole laga nokoina bi bishi rakhi na thakishe. To, eta kali busung bi bishi kobole laga chance ase. Eta apni khan pra, etu to ena koa time te galti hoise. Nohole to etu to ena kobole thakishe, ena apni khan pra phasi na lobi na. To galti hoina thakile bi maaf kuri dibi. To moi to hosa laga dukh hoa karne, moi nijor pra happen kura pra, moi laga channel te kiman dukh laga ase, gari rasta kiman biya ase, apni khan pra bi dikhi na jai na thakibo, ahi na thakibo. Lifeline tu ekta hi ase. Gari ekta pra pukhi na tate chawal hobi, nohole nimok mircha hobi, ki to dukan te pai, kheti te napa laga cheez tu hoile gari pra pukhi na ani na khai. To etu tak bi bosti te bhal pra pungjibole napara laga jaga eneka ase. Eta koa nisna Senyu village nohole Yongkao village ephale tu hoile summer phale tu gari tu berai neberai. Apni khan bi ekbar bhabna kurise. Manu tu eke ase, moikhan bi Indian citizen ase, nohole Nagaland under te ase, aro Mon district under te ase. Hoile bi eke manu hoi kena moikhan bi eneka dukh pai kena ase. Olop jor te apni khan pra bi sai dile to bhal ase. Hosa laga dukh pa pra hi voice to uthai thaka laga ase koina eman tak janai dia ase. Thanks for watching. Kiman jun pra saise, morom lagise koile to apni khan bi comments te bhal likhi dibi, aro koa opor te galti thakise koile to morom pra forgive kuri dibi de koina ekta ekta ke bhal hobole nimite, eke nisna hoina jabole nimite eman tak janai dia ase. Thanks for watching, everyone. Bye.